tech has a dirty secret: e-waste. As handphones, laptops, and tablets become ubiquitous, e-waste is now the fastest growing stream of solid waste in the world, and it is hazardous. Yeah, unfortunately, we're still putting poison into electronics, and it's not absolutely necessary to do it that way, it's just cheaper. Why has Asia become a dumping ground for e-waste? The Global South is recognized as the graveyard of Global North luxury items. This is beyond the capacity of Thailand to manage it. And will we be swamped by this toxic tide? It is unthinkable as a mother that my own children will inhale toxic air. Local law enforcement in Thailand is on a surprise raid. But they are not looking for contraband, drugs, or illegal workers. This inspection is for e-waste. E-waste, it is the waste from the electric and electronic devices, which include some kind of toxic substances. For example, television, desktop computer, cell phone, refrigerator. Located in Clong village in the Chonburi province, about a 2-hour drive from the capital Bangkok, this vast facility spans around 268,000 square meters. That's roughly the size of around 50 football fields. This factory was supposed to have suspended activity because of building and safety violations. But it did not take long for the authorities to find that processing of illegally dumped e-waste is still going on. It's one of the fastest growing solid waste categories in the world. In 2019, the e-waste generation 54 million tons. This will be 75 million tons, the estimated generation in 2030. In addition, in 2050, it will be more than 100 million tons. In order to control the generation of these e-waste quantities or the excessive quantities, we must manage this waste stream effectively. With e-waste quickly piling up, one region is generating more e-waste than others: Asia. Asia accounts for almost half of the world's e-waste. 60% of world population is in Asia. The more people we have, the more people generate waste. And people in Asia, we are also very tech savvy, And every item has got a limited lifespan. They are perfect at the beginning, but it will reach its end of life real soon, in no time. And it will contribute to generation of waste in any of the Asian countries that receive the waste. In Thailand, a 2020 report by the National Research Council of Thailand showed the country generated about 428,000 tons of e-waste a year. That is enough to fill about 172 Olympic-sized swimming pools. In Southeast Asia, Singapore, Malaysia, and Thailand are the top 3 creators of e-waste on a per capita basis. But the biggest problem with e-waste is what it is made of. ตรงนี้เรามีการทำการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกยูคานะครับปลูกไม้มะม่วงหิมพานต์ทำไร่อ้อยไร่มัน 43-year-old Surasak Aimsakon is a farmer with a plot of land next to the illegal recycling factory. But wastewater discharge from the facility has poisoned his crops. ผลผลิตรู้สึกว่าลดลงนะครับมีการเหี่ยวแห้งเฉาตายอย่างที่เห็นนะครับก็คือต้นยูคาที่ยืนต้นตายเราได้มาไหว้ในช่วงเชงเม้งเดือนเมษาปี 65 นะครับก็ได้รับลดเกี่ยวกับของน้ำเพราะเราใช้ล้างจานอาบน้ำซักเสื้อผ้าก็คือรสชาติของน้ำเค็มเราก็เลย
มาดูในพื้นที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเค็มมาจากสาเหตุอะไร ก็เห็นน้ำที่ไหลล้นจากบ่อนะครับบ่อทิ้งบ่อพักน้ำเสียของเขาไหลล้นเกินมา เราก็ทำไมมันเค็มนะ เราก็เลยแจ้งอบต.เพื่อให้อุตสาหกรรมมาเก็บตัวอย่างเพื่อนำไปตรวจสอบครับทางอบต.นะครับกับอุตสาหกรรมไม่ได้แจ้งผลมาช่วงแรกทางชาวบ้านต้องไปติดตามความคืบหน้าเองผมได้ไปติดตามเมื่อประมาณช่วงกลางปีของ2566 ครับถึงได้ทราบว่าค่าในน้ำมันเกินมาตรฐานนะครับแล้วก็เจอการกระทำความผิดนะครับของโรงงานก็เลยเรียกให้อุตสาหกรรมเข้ามาตรวจน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับและทางเราก็ส่งให้กับหน่วยงานเอกชนตรวจด้วยถ้าจำคร่าวๆนะครับมีประหลอดนะครับเหล็กตะกั่วสารหนูเป็นต้นครับ Meanwhile, as their soil and water are poisoned, residents of Clong village have waged an ongoing battle to shut down the waste factory. But despite their efforts, the factory continues to not only operate but grow. มีภาพทางอากาศนะคะเกี่ยวกับ Google Map สังเกตได้นะคะอันนี้ปี 2016 นะคะตรงนี้นะคะโซนที่เราสังเกตเห็นนะคะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเนี่ยทั้งหมดนี้ต่อมาเนี่ยค่ะปี 2017 นะคะก็เริ่มมีขึ้นมานิดแล้วซึ่งในปีนี้นะคะ 2017 เนี่ยก็มีการขออนุญาตก่อสร้างเกี่ยวกับจดประกอบการโรงงานขึ้นมานะคะพอปี 2018 เนี่ยค่ะก็เริ่มขยายขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะคะแล้วบริเวณรอบข้างนี่ก็มีการถมที่ขึ้นมาพอปี 2019 เห็นไหมคะหลายอาคารมากแล้วค่ะเริ่มเป็นโรงงานขนาดใหญ่ขึ้นพอ 2022 นะคะเต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะรวมถึงข้างเคียงและตรงนี้ค่ะมีการฝังกลบเกี่ยวกับขยะอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาและในปี 2023 เห็นไหมคะเริ่มสร้างอาคารขึ้นมาแล้วI may call that it is like the bribery, the problems or the corruptions by the governmental officers, which is, in my opinion, it is very big issues in Thailand, particularly those related with industrial waste management. The attitude or the mindset of the Thai officers that they quite reserve themselves or cannot enforce regulations or the law, particularly those pollution control law, strictly to the operators. I used to talk with some officers. They said that it is very difficult to identify the guilties, or even if the guilties, they are not comfortable to enforce the law because it is easier for the industrial operators to file the lawsuits against the officers. But even when officials want to enforce the law, it's a game of cat and mouse with the illegal operators. Sometimes they like change the owner or the location of the factory is the same, but it's not the same company. So it's different thing, different person. But why did an illegal e-waste plant spring up here in the first place? The residents of Clong village have an idea. ปาคิดว่าตรงนี้ค่ะคือบริเวณโลเคชันตรงนี้นะคะมันใกล้เคียงกับถนนเส้นตรงนี้ค่ะที่ขนานออกไปอะค่ะมันเป็นเส้นทางที่ลงสู่ท่าเรือแหลมฉบังได้ง่ายค่ะมันประหยัดในเรื่องของระยะทางค่าเดินทางจึงมาตั้งโรงงานในที่นี่เยอะขึ้นซึ่งแต่ก่อนในอดีตก็น้อยมากจริงๆปาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกนำเข้าส่งออกมากกว่าYou see, for some countries in Southeast Asia, like Thailand, they are not just dealing with their own waste. It has also become an international dumping ground. In Southeast Asia, Thailand and Malaysia are the two biggest recipients of e-waste, and although Thailand has banned such imports, they are still getting into the country. A possible source of the e-waste at the Clong factory. จริงๆเราก็ตั้งข้อสงสัยนะคะว่าของพวกนี้มาจากไหนแล้วก็พยายามหาข้อมูลนะคะก็เลยต้องเข้าพื้นที่ไปเราก็ไปเจอเนี่ยค่ะ
เก็บหลักฐานสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อที่อยากจะให้หน่วยงานที่สามารถตรวจสอบได้นะคะเข้าไปตรวจสอบที่มาที่ไปเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญแนะนำมาว่าถ้าเกิดได้เนี่ยค่ะท้ายตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเขาจะมีเลขรหัสต่างๆที่บอกได้ว่าที่มาที่ไปมาจากตรงไหนเราก็เลยเข้าไปเก็บหลักฐาน Like now, I think we have the port and the custom office at the port, and I think the frontier that they can like stop. They're gonna have like a backlist company, and we also have training for custom officer, environmental inspector, or shipping agent also who part of the shipment import export thing. We also teach them how to prevent the illegal shipment. But still, e-waste that the BAN has tracked has ended up in Thailand. So in countries like Thailand, there is a conflict between one part of the government which wants business, another part of government wants to do the environmental right thing globally and fulfill their treaty obligations and all that. So that conflict, unfortunately, a lot of times the environmental ministries lose out in the internal battle. I think Thailand really needs transparency, good governance, and anti-corruption. Environmental degradations problems seriously worsening because of the corruption. The whole cycle support corruption by the officers and by the investors. But the problem in Asia is not just an imported one. Much of it is our own making. The higher income people, right, they have ability to purchase these electric and electronic devices, and then they are the person who generate e-waste to the society. But then without the regulations, right, so the poorer or the best income people, they have to taking care of all this waste from the rich people. Several countries in Southeast Asia, like Malaysia and Thailand, recognize the growing problem of e-waste. They are drafting laws to address the issue. But until then, as the gadget graveyard grows, the villagers in Clong continue to worry about their poisoned land. อย่างที่ปาบอกนะไม่ใช่แค่การหมดโอกาสในการใช้ประโยชน์ในที่ดินในเรื่องของการทำเกษตรหรือว่าการเลี้ยงสัตว์ต่างๆในอนาคตที่ดินเหล่านี้ก็อาจจะไม่มีราคาไปแล้วก็ได้ถูกไหมคะแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือในเรื่องของสุขภาพที่ปาบอกมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นค่าโลหะหนักที่น่าตกใจมากค่ะว่าเกินทีนึงเป็นหลายร้อยเท่าแต่หน่วยงานที่เห็นผลเหล่านี้มาตั้งแต่ปี65-66แล้วทำไมยังนิ่งเฉยไม่ทำอะไรเลยทั้งที่สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นอย่างมากในประเทศไทย